memahami kedudukan Al-Quran, As-Sunnah dan ijtihad. Itu sumber hukum Islam ya. Nah, di sini ada Al-Quran, As-Sunnah dan ijtihad. Apa itu Al-Quran? Ada yang tahu? Al-Quran adalah perkataan Allah Subhanahu wa ta'ala atau kalam Allah, kalamullah. Itu namanya Quran. Kalau As-Sunnah mana? As-Sunnah adalah perkataan Nabi Muhammad ya. Rasul ya. Perkataan Rasul itu adalah hadis atau As-Sunnah namanya. Yang ketiga yaitu ijtihad. Apa arti ijtihad? Pendapat para imam mujtahid ya. Yang masyhur ada berapa imam? Apa saja? Siapa saja yang masyhurnya? Imam? Siapa lagi? Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Ada om? Itu yang masyhur ya. Dipahami ya? Oke. Beribadah kepada Allah harus dilakukan secara benar. Kebenaran dalam beribadah kepada Allah adalah beribadah sesuai dengan ketentuan kitab suci Al-Quran dan As-Sunnah dan ijtihad. Itu mengetahui Al-Quran, As-Sunnah dan ijtihad itu bukan proses pemahaman. Ketiga, sumber Islam. Ini di sini ada peta ya. Makanya dibuat peta memahami kedudukan Al-Quran, As-Sunnah dan ijtihad. Di bawahnya ada Al-Quran, As-Sunnah dan ijtihad. Berpegang teguh terhadap Al-Quran, As-Sunnah dan ijtihad, meyakini kebenaran hukum Islam. Oke, lanjut kita. Pengertian dan kandungan dan kedudukan Al-Quran. Pengertian Al-Quran. Al-Quran adalah kitab suci yang berbentuk lafaz, diturunkan kepada Nabi Muhammad dengan bahasa Arab dan bersifat mutawatir yang bernilai ibadah bagi pembacanya. Itu pengertian Al-Quran. Yang kedua, isi kandungan Al-Quran ada berapa? Ada 3. Apa saja?
pendapat satu ulama dengan ulama yang lain, itu mereka pun harus tahu. Itu baru bisa mengijtihadkan sebuah hukum, mengistimbatkan sebuah hukum.